Nisoenggipa sakantikon ia 2020 bilsini Krismas Bethlehemo matchuni nolo atchigipa Jisuni patiani gnanggipa ong·china. Krismaso an·ching Jisuni atchianiko manianiko dakenga. Indiba Krismas una batgipa ong·a. Maina a·gilsakni niate niode darangniba atchianiko agansoaniko nikja. Indiba Jisuni atchianikode 700 AD bilsion Isaiah katchinikgipachi an·chingna parakataha. Uno Ahas rajana Isol aganaha. Anga chinko on·gen, me·tra saksa oko ke·e depanteko bagen. Aro uko Immanuel, Isol an·ching baksa mingna nanggen. An·chingni bi·sa saksa atchigen, aro uko Immanuel ine mingen ine agana. Isol an·ching baksa pangnan dongna gita Bethlehemo mande pile an·chingona re·baa. Aro an·ching ia koborkode Lukni sea Nama Kattao an·ching poraie niode, Jisu an·tangan aganenga, maini gimin aro sako jokatna gita Jisu ia a·gilsakona re·baa. Uno indake agana, Gitelni gisikango gnang aganprakchina tonongaha angko. Kangalrangna Nama Kattako, rimgitangako man·giparangna jokataniko, mikrigiparangna mikka oaniko, jetta man·giparangna jakgitelaniko. An·ching ma·sia Jisuni re·baanide ia dal·begipa koborko an·chingna on·aha, ba ia dal·begipa message-ko an·chingna on·enga. Maina Jisu re·baa, an·chingko jokatna re·baa. Ua jokataniara ia a·gilsakni pilak namgijarangoni, ia a·gilsakni sinjatanirangoni, paprangoni jokatna gita re·baa. Da·o maini gimin Jisu ia a·gilsakona re·baa? Maina Isol an·chingna inditan ka·saa. An·ching Johanni sea Nama Katta odhai 3 pod 16-ko poraina man·a. Uno aganenga, Isol a·gilsakna inditan ka·saaha. Ua uni saksa kangkan Depantekon a·gilsakona watataha. Aro ua Depante Gitel ia a·gilsakona re·bae an·chingna uni ka·saaniko sualronbaha. Aro ia ka·saaniko an·ching sakanti sakgipinna sualna nanggiparang ong·a. An·ching ma·sia, an·ching ia ka·saaniko maikai on·na man·gen? Bethlehemo atchigipa Jisuni ia an·chingde crib-rangko taria, light-rangko dona, bang·arangko an·ching daka. Indioba ua Jisuko maikai an·ching sakgipinna parakna man·gen? Ia parakaniko an·ching dakanide, an·chingni ka·saaniko sakgipinna on·anichisa. Mother Teresa indake agana, anga mande sakantion Jisuko nika. Aro ua nikani gimin, ua mande sakantina ka·saa. Ua namgijagipa, sa·dinganirangko man·gipa aro ong·sie donggipa manderangkoba ua ka·saaniko suale on·aha. Aro Mother Teresa agana, da·aloni ia ka·saani nanggipade ba Jisuko nanggiparangde kangal cholgri, nok jamgri ba pilak cha·ani ringani gri donggipa mande ba sa·dinganiko man·gipa mande mangmangde ong·ja. Indioba man·e cha·giparangba, ia a·gilsakni an·chingni nikanio suk ong·e dal·dalgipa nokrango donggiparangba ia ka·saaniko da·alode nangenga ine Mother Teresa agana. Maina bang·batan Isolni ka·saaniko man·na gita kringgiparang ong·a. Indiba uamangni janggi tanganio uako man·jaenga, maini gimin uamang ua ka·saaniko on·na gita, uamangna iako suale on·na gita mande dongja. Uni giminsa an·chi sakanti iako on·gipara ong·na nanggen. Christmasni dal·begipa message koborde ka·saani kobor ong·a. Aro ia ka·saaniko an·ching on·na nangade, dingtang dingtang choldangchi an·chi iako sakgipinrangna, beben an·chingni gamirang, an·chingo donggipa pilak tangka paisa, pilak choldangko jakkale, an·ching ia ka·saanikode on·na man·a. Indiba an·chi ma·sina nanggen, an·chi sakantio Kristo atchijokosa. Kristoni ua tenga, an·ching ia Christmasode nikna man·a bang·a lightrangko, askirang aro lightrangko an·chingde dona. Maina Kristo an·tangan aganjok, angan a·gilsakni tenga ong·a ine agana. Aro ua tenga ong·e a·gilsakni antalako, papko galna gita Gitel Jisu ia a·gilsakona re·baa. Da·o ia tengako, an·chi sakanti ia tengako gipatgipara ong·na nanggen. Aro ia tengako an·ching gipatna, an·ching nikna man·a aski iko mesoka. Salgio aski nika, aro askiko jarikgipa sakanti ua Jisuona soka ine an·ching Christmaso nikna man·a. Aro ua aski an·ching sakanti ong·na nanggen. Gitel Jisuona dilgipa aski ong·na nanggen. Ia dilgipa aski ong·nade, an·chingna Gitel aganenga, an·ching Isol baksa dongna nanggen. An·ching Lukni Nama Kattao, odhai 15-o poraienga, Gitel Jisu agana, ango dongkambo. Jekai cheksirang jaka buduo apsan donga gita, ango dongkambo ine agana. An·chi sakantiko Gitel Jisu uo dongkamna gita okama. Aro Gitelo dongkamgipa mande ua sakgipinna mesokna man·gen. Da·o an·chingde Jakobni sea chitio, odhai 2-o an·ching poraienga, an·chingni bebera·aniko mesokani kamchi ong·na nanggen. An·ching dingtang dingtang kamrangchi, ia kam griode bebera·ani mamungba mesokani ong·jawa ine rongtalgipa Jakob agana. Uni gimin an·ching kamchi, an·chingni kamchisa da·alo Kristoko an·ching sakgipinrangna mesokna nanggen. Beben an·ching kattarangchi an·ching sakgipinna Nama Kattako aganprakna man·oba, an·chingni kamchi iako mesokjaode, an·chingni kattarang mamungba gun dongjawa. Uni giminsa rongtalgipa Paul Korinthinrangna sea chitio aganenga, ka·saanian dal·bata. Ka·saani dongjaode ia a·gilsako mamungba dongjawa. Jisu an·tangan an·ching nikna man·a, Jisu ia a·gilsakona re·baa, mande pile atchia. Maina atchia, a·gilsako jokatna. Uade Pagipa Isolni ka·saaniko mesokna gita, ia a·gilsakni salgini rasongko gale, salgio rasongo donggipa Gitel Jisu uko gale ia a·gilsakona mande pile atchiaha. Mande pile atchiani mangmangde ong·ja, ua an·tangko onate, ua nokolni gadangko man·jok ine rongtalgipa Paul Philippianrangna sea chitio an·chingna aganenga. Uni gimin an·ching sakanti ua Jisukosa jarikenga, aro ia Jisukosa aganprakenga. Da·alo ia Christmasode, an·chingni gilja nokrang aro an·chingni nokrango donggipa askirangko ba lightrangko on·anichi mangmang an·ching Christmas maniode, an·ching Christmasni ortoko ma·sigijagiparang ong·a ine agana man·gen. Beben an·chingde bomarangko su·naba donga, lightrangko su·naba donga, indiba an·chingni ka·tongo Jisu dongama dongja ine sakgipinna parakatanide an·chingni namgipa kamrangchisa. Aro ian an·ching kangalrangna ka·saani. Bang·a toromrango an·ching nikna man·a, ia ka·sachakani kamrangko dal·bate ra·a. An·ching ia Christmaso haida an·chingni dal·begipa ua kusi ong·aniko mingsako gale, an·chingde Gitelna ka·sae, sanaba mingsa namako, mingsa ka·sachakaniko, haida kangal saksa mandeko dakchakna gita man·ode, an·ching ua ka·saaniko on·na man·gen. Da·alo an·ching uako dakan baksa, an·ching sakgipin mande, je mande ia Christmas-o, ia Christmas-ko uamangni nokdango name manina man·ja. Ba an·ching sakanti a·bachengade an·chingni nokdango a·bachengna man·gen. An·chingni nokdangrango an·ching Kristo dongama? An·ching ma·gipa, pagipa apsan nanggrime dongna man·ama? An·chingni dedrangna ia Jisuko mesokna man·ama? An·ching ma·gipa, pagipa sakanti dedrangna aski ong·na nanggen. Aro aski ong·emung ua dedrangna iako mesokna anga man·ama man·ja, an·ching nina nanggen. Ia aski ong·anide, an·ching bang·a bosturangko chimonge on·anichi mangmangde ong·ja, indioba an·chingni ka·saanichi, aro an·chingni dakbewalrangchi. Da·ororo nikna man·a Christmas ine aganjokode cha·ani ringanio bon·a. Bang·a cha·anirangko ra·a aro bang·batan chu·rangko ringanichi an·chingde iako manina gita krenga. Indioba Kristoni Christmas-ni orto ian ong·ja. Indioba Christmas-ni ortode tomdomani ong·a. Da·alo tomdomgijani a·gilsako dongode, uni orto Kristo uno sokkuja. Uni gimin Kristoni re·bamitingo sa·grerangde ring·aha, a·gilsako donggiparangna tomdoma ong·china ine ua sa·grerang ring·aha. Da·alo an·ching sakanti iako sakgipinna ia tomdomaniko on·na nanggen. Skanggipa an·chingni nokdango on·na nanggen, aro sakgipin mandena on·na nanggen. Haida, an·chingni nikanio, an·chingde namgipa mande ine nikgipanaba, ia uana uni ka·tongo ua kusi ong·ani, ua Isolni ia katchaani ba tomdomani dongjaode, ia tomdomaniko on·na nanggen. Uan Isolni ka·saaniko sakgipinna parakatani ong·gnok. Haida an·chingode gamrang dongjanaba donga, indioba an·ching ua ka·saaniko sakgipinna ia salrango on·na man·gen. Indake an·ching tomdomaniko on·e, sakgipinna tomdomaniko, katchaaniko, ka·saaniko mesokemung ia Christmas-ko name manina gita Isol na·simang sakantina dingtangmancha patichina. Aro Bethlehemo atchigipa Jisu Kristo na·simang sakantini nokdangrango aro ka·tongo dongchina. Aro uko sakgipinna parake on·na gita na·simang sakantiko Isol dakchakchina ine anga bi·a. Pilaknan Happy Christmas aro ia bilsi 2022 ia Christmas na·simangna pilak patianirang gapgipa ong·china. Mitela, Jisuna rasong. like to thank everyone in West Garo Hills, especially in Tura, all the locality leaders, church leaders, various NGOs, my colleagues in the government, doctors, other staffs, that during this year of pandemic, they have done tremendous hard work and ensured that everyone is taken care of. This year has been quite tough for all of us, and because of your alertness and your hard work, we were able to ensure that we didn't get too many of casualties, and although there were some issues initially, but those were sorted out, and the pandemic is going on, and I request everyone to follow the COVID protocols, especially in the crowded areas, especially elders, young children, etc. And then the festival season is coming. Everybody is celebrating. I can see everybody is doing picnic and, you know, all other get together also. And there is no issue in doing all these things because it's a festival time, so everybody can do that. But then still, I would request, especially youngsters, to be very careful about, you know, themselves, especially drunk driving should be avoided, and littering in the picnic spots should be avoided. I know that our people are disciplined ones, and to all the young people, I would like to request that this year there were, you know, negative effects on the studies also. Please ensure that the next 2-3 months you cover up on your syllabus. We have requested various telecommunication authorities to help us in ensuring that network is smooth, but despite that, they are facing some difficulties in ensuring that, you know, towers are kept on. There is some issue from the locality side also, so we are trying to sort that out. But then, other than online classes, please focus on your books also. Ensure that you cover the entire syllabus, because again in the month of March you will have exams. Please ensure that you don't lose out on the entire year and study well, and we will ensure that your entire year is not lost. So this is my message to everyone, especially the women folks, mothers, etc. I would like to request them to take care of themselves. We are again and again hearing news about death due to anemia and all. Please ensure that you take care of your diet, eat a lot of vegetables, please eat less of soda, and, you know, this has to be reduced quite a bit, because this causes a lot of, you know, less absorption of nutrients also. And this is very, very critical at this juncture, because this will affect the child also. We have seen that 40 to 45% of our children are, you know, malnutrition affected. So I think this is due to the fact that we have not been taken care of our mothers. We are trying to improve on all these counts, but then this is a festival time, so I would again wish everyone Merry Christmas and Happy New Year. Please celebrate. Thank you.